Ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District Hospital wui vang Assam Rifles na ventilator eina stretchers mihaira. State sorkarna Autonomous District Council azingli otpam chipui khavai recruitment haophok haira. Nagaland vak COVID-19 lockdown khuishok mamanda rural areas vak katamnaobing worshimli regular class khuingasak phok haira. Leikhayang ngathor, ajawui TTE pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Ajawui pao maisa eina nganā ngarumsa. Ukhrul District Hospital wui vang Assam Rifles na ventilator eina stretchers mihaira. Ventilator akap eina stretcher matida 10th Sector Assam Rifles wui DIG Brigadier Ravi Yadav na Ukhrul District wui Chief Medical Officer Doctor Kapangring Shimray eina Ukhrul District Hospital wui Medical Superintendent Doctor Reisangmi Raikhan anili ayā ngarānmi haira. Pānglan khami rani chili Ukhrul wui DC Joseph Pauline Kamsom eina Additional DIG Colonel Dipankar Basu anila zanga. COVID mimao hina ithum khokkha sākha khayui samkaphang tamchithei haira kala kazāt hina kashāng kachām mikumowui ngatei khangarokli mayangla rākazana. Chithāda sāda kasak atam tharan ithum akha eina akha ngachonmi khangarokwui kankhana hi tamchithei haira da Brigadier Ravi Yadav na hānga. Ithumva hili ungpān kahai kathāna, chithāda sāda ithumla Tangkhulnao, Ukhrulnaona kala Ukhrulwui richumnaobingli la nathumli ngachonmirana. Ithum khokkha sāda kazāt hi ngararkhuisa kaji hi Brigadier Yadav na hāngsanga. As well as the medical fraternity has been extremely helpful. We've all acted together as a team. So I'll be perpetually grateful for that, and the Assam Rifles owes a great debt of gratitude to the entire staff of the medical fraternity as well as Mister Joseph. And together we can win, and together we will win. And as a token of our being members of this community here and a token of our contribution towards this fight, we now present you with a small equipment, that is a ventilator, and hopefully it will be of some use to the district hospital here. Thank you. Ukhrul District wui District Administration eina Health Authority li Assam Rifles mashitlāk eina rāya kala ajawui mimao khangasung hila khokkha sāda ngararda khangashik ngarungmeikhar haira kaji hi 27 Assam Rifles wui Commanding Officer Colonel Ripon Bora na hāngda, Assam Rifles COVID-19 ngasungrā kashap hi District Administration eina Health Department na mathālāk eina yangsang khamiwui vangna da hānga. 10th Sector Assam Rifles li ningkashi mida Ukhrulwui Assam Rifles eina khangachon samphangphang kaji hi ithumwui vang phālāk kahai ngasāya da Doctor Kapangring A Shimray na hānga. We are doing our best also with all the support from the society. And thank you so much for the concern you have for our department. We will be always looking to you. I think you will have more anti-snake venom also in the days to come. Kharelila Assam Rifles na District Hospital wui vang ventilator akap mihaida lei da hānga. Ukhrul District Hospital li oxygen plant semsang haisālala, akap chi aruirui chiwui eina oxygen makhuishok phokranglakha kala Imphalwui eina oxygen khuikhavaila ngarānkakhui chila mapaimana kaji hi hāngda Assam Rifles na chithāda ventilators khami chi arishang chiwui vang kankhanava ngasāya da Doctor Kapangring na rani chili hāngsanga. PHCs eina CHC bingli COVID-19 kakazānaobing ngahākhavaida aruihon ventilator khanini haimida lei. Headquarter li ventilators akap chungmeida leikahai tharan PHCs eina CHC binglila ngayarvāmi paihaora kaji hila Ukhrul District wui CMO china hāngsanga. State sorkarna Autonomous District Council tharukwui azingli otpam chipui khavai recruitment haophok haira. Kaphungvak yaruina kapangkaka ADC sorkar makhalei atamli chithāda recruitment haophok kahai chili Autonomous District Council term kaphangāwui member sākasābingna makhamayā phongshokmi haira. ADC Bill 2021 state sorkarna assembly session li makhuikā khamiwui vangla ex ADC member bing china maringkaphā phongshok haira. Bill chi pass masāmiranglakha eina tangda ATSUM kala kaphungvakwui longnaobingna state sorkarli makhamayā sākachithei kala sākapaipai kasāli katomra kaji hila ex ADC member bing china phongshok haira. ADC recruitment sāda khalei chi ngasāmhaolu kaji poda state sorkar recruitment sāvāakha ADC wui khayā ngākkhavai sākapai sāhaora kaji hila hāngmathinmi haira. Manipur Legislative Assembly Speaker na Tampakwui MLA chishatli Hill Areas Committee member sāda kapangkasang tuitak kashok chilila makhamayā phongshokta khanao khanāli state sorkarna chikathā constitution li matung makānda kasā otsak masāluiyaranu kaji hila ex ADC member bing china phongshoka. Nagaland vak COVID-19 lockdown khuishokmi mamānda rural areas vak katamnaobing worshimli regular class khuingasak phok haira. Class 5 eina haophokta class 10 wui katamnaobingwui vang worshim shongasak haira. Kha thangthang katamnao akhum 50 mang kāngasak la SOP chekchinlāk eina ngāklaga sāki kajina. Urban area vakla chithāda worshimli October ta 11 eina kāngasak phok haora. Sorkarwui office bingliva ot kasānao saikorali office kāngasak phok haira. Kha sorkar ot kasānaobing china COVID-19 SOP ngāk la COVID ari kapkhui maningakha test sāphalungra kaji hi chizami haira. Seva Hi Sangathan wui ranyei akha sāda COVID-19 vaccination drive cum relief aya Makhu kala Changa Khaung Kamjong District li rungmi haira. COVID-19 vaccination drive cum relief hi BJP Manipur Pradesh Kisan Morcha wui Vice President Ningreingam Kashungna makhokmida sāda khaleina. Ningreingam Kashungna vaccination drive ranyei chili khaung khani chiwui richumnaobingli hand sanitizers, piyaz, mayangpai kala machida yaomi haira. Ranyei chili rākazang richumnaobing chili COVID vaccine kakapwui kaphā hāngchitheida kapkhui ngarok serkhavai kasatsangmi haira. Manipur Hill Areas Autonomous District Council Bill 2021 chi mathālāk eina mayarkhavai committee akha semhaira kala committee china mikasang report athishurda bill chi assembly session li ngazekra ka mangazekra khala kaji state cabinet na tuitak khuira kaji hi CM Biren na hānga. Pao hi achāhonthang Imphal li Manipur State Commission for Women wui 15 Foundation Day eina Socio-Cultural and Political Convention of North East Women khamayon ranyeili CM na khamatuili kahāngna. Bill pass kasā chiva kapaina kha bill chili zangda khalei chi Indian Constitution athishurda ngahiaolaga makup makai tālāk eina mayar yangphara kala bill china Manipur wui vang makaphā sākazat maleimana chiakha Assembly li pass sāki kajina da CM Biren na hānga. Kala bill khangahiao la chiwui maramli tuitak khuiki kaji chi state sorkarwui azingli rāserni ka centre sorkarla kazang darkar sāni khala kaji hila mathālāk eina mayar khayang darkar sāya da CM Biren na hānga. ADC Bill 2021 na maram sāda sorkar eina kaphungnaobingwui ngachaili khangashik khaleili masāzakhavai kaphung khaungbingwui akhokkabinglila sorkarna samphangra kaji hi CM Biren na hānga. State wui COVID-19 situation mathāsang haira kha ngayā curfew haivāphara kaji hila CM na hānga kala rākhara election li yaruina matailāk eina shanaobingna sharuk khuilu kaji hila CM na pohaira. Achāhonthang cham Tamenglong Concerned People's Forum wui azingli The Forerunner Tamenglong Village Students Federation Society for Enhancing Tamenglong kala United Women Organization Tamenglong na state sorkarwui makhamashung michang mikhai kasā otsakli khetda Go to Hills boycott sāra kaji phongshok haira. Lākhavak Tamenglongli Go to Hills 2.0 ranyei sāda CM Birenli sot masaomi ngarok haira. Tamenglongwui minganing kala long kaikhana CM kharā chili welcome sākhuida sorkarwui Go to Hills ranyei china richumnaobingwui vang kaphā ngasāya kaji hi CM kazang kazipli phongshokmi haira. Bangalore Youth Football League wui High Performance Coaching Program wui vang zingkum 16 nao Samsui AK li kapangkhui haira. AK hi khareli Ukhrul FC li zangsāya. Samsui AK hi Maram Naga T Khullen Senapati District wui naoshinaona. AK na awui contract sign kasāwui ringkaphā eina ngasoda Ukhrul FC li ningkashida phongshokmi haira. Ukhrul FC board member bing kala management team nala AK li sokhangai kakatom phongshokmi haira. Pao hi Ukhrul Times wui eina samkaphangna. Zingkum 12 eina 17 wui naoshinaobingwui COVID vaccination ta 11 kala ngaphei kachāng eina kaphokmi haolapai da pao samphangda lei. Kha haokaphokli obesity, heart disorders maningakha immunodeficiency hikathā comorbidities khalei naoshinaobingli mireira da hānga. Naoshinaoli kapmipaira da mayāmi kahai Zydus Cadila wui DNA vaccine ZyCoV-D chi October tā 11li supply haophokra kaji athishurda vaccine chi tā 11 kala ngaphei kachāng eina kapmiphokra da khangarān sāda khaleina. Ajakumva comorbidities khalei naoshinaobing mangli kapmi sālaga naoshinao kateibingwui vang COVID ari chi zingkum eina miphokra da leiya. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi tharuk samphanglui haira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui tharuk chi zangda thingkha shāphangā hangtharukda chishat kashung haira. Aruishang eina COVID Care Center li ngahā kasā mi 13li aya discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing hangchiko leida lei. COVID second wave hili Ukhrul District wui mi thikasang mashing hangmatida mati kashung haira da DSO report na chitheimiya. Ukhrul District li aya eina tangda COVID vaccination kapkahai mi mashing thingmakada chishat shāshini hangshinida tharuk kahaira. Chiwui ngachaili thing tharāda chiko shāchiko hangchishatna first dose kapkahaina. Kala thing chishat shāshini hangchikoda tharukna COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum tharāda chishat eina hangmatida matiwui alungli khalei mi mashing thing tharāda khani shākha makada chishatna kaphaira. Zingkum hangmatida phangā eina hangphangāda chikowui lungli khalei mashing thing mati shāchiko hangchishatda akhana kaphaira. Kala zingkum hangtharuk eina atungbing thingkathum shātharuk hangphangāda chishatna COVID ari chi kapkhui haira da report china hānga. Ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Ukhrul District Hospital wui vang Assam Rifles na ventilator eina stretchers mihaira. State sorkarna Autonomous District Council azingli otpam chipui khavai recruitment haophok haira. Nagaland vak COVID-19 lockdown khuishok mamanda rural areas vak katamnaobing worshimli regular class khuingasak phok haira. Ajawui pao hi eina kachang haira, nganāda khalei nathum saikorali sokhamiya zimiksho ngasāserranu.